Бӕстонӕй ахуыр кӕнын, уӕгъд рӕстӕг та пайдаимӕ ӕрвитын. Ӕппӕт ацы гӕнӕнтӕ фӕзынд Донбассы сывӕллӕттӕн. Тӕмисчы санаторийы ныртӕккӕ ис Донецкы адӕмон республикӕйы лыгъд 76 адӕймаджы. Уыдонӕй 58 сты скъоладзаутӕ. Сывӕллӕттӕ сабыргай фӕцалх сты ахуырадон программӕйыл. Ис сын рӕстӕг спортӕй архайынмӕ дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Щелкать, шелковый, шорстка. Уырыссаг ӕвзаджы урокы ӕвдӕм къласы ахуырдзаутӕ ӕххӕст кӕнынц текст, уый фӕстӕ фӕлхатт кӕнынц раздӕры ӕрмӕг. Къласы город Ясиноватӕйы ӕхсӕзӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Донецкы областы нымад у хуыздӕр ахуыргӕнӕндоныл. Ныртӕккӕ бӕстыхайы ницуал баззад, сывӕллӕттӕ ахуыртӕй фӕцух сты мӕй. Ныр программӕ ӕййафыныл архайынц сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъы. Бон сӕм вӕййы цыппар урокы. Такого огромного отставания нету. Но даже если оно есть, дети грамотные, у детей есть стремление учиться. И самое важное, они вошли вот в этот социум. Цыппӕрдӕсаздзыд Андрей Чащевой Тӕмискъы ис къуыри. Йе мкъласӕгтимӕ иумӕ уайтагъд фӕцахуыр ног уавӕртыл. Ныр сывӕллӕтты ахуыр кӕнынмӕ ницы хъыгдары. Андрейы уарзондӕр предметтӕ сты биологи ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Тема понятная, несложная. Если мы чего-то не понимаем, мы у учителя спрашиваем, он нам объясняет. Чаще всего мы понимаем все с первого раза. Не, ну, конечно, пробелы были, мы 3 недели не учились совсем, вот, но потихоньку догоняем. Урокты фӕстӕ тагъд кӕнын спортивон залмӕ, ам сын ӕнкъард никуы вӕййы. Центры ис нырыккон спортивон гӕрзтӕ, ууыл сӕ гӕнӕнтӕ нӕ фӕвӕййынц. Ӕппӕт уавӕртӕ дӕр фӕсивӕдӕн ис сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынӕн. Ну, здесь есть кружок, где лепят из глины, мне очень хочется туда попасть. И кружок мастерица, там делают, ну, мне как сказали, что там все делают и шьют, там и клеят. Вот мне тоже туда хочется попробовать пройти. Уазджыты ссыдмӕ центры бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой хӕрзӕфснайд хъӕрмуӕттӕ, хӕрд фондз хатты, ӕрвылбон медицинон ӕркаст, дохтыртӕ сӕм ссӕуынц Алагирӕй. Мы обращаемся к врачам Алагира. К нам сюда, если вдруг у ребенка случается какое-то недомогание, приезжают педиатры, и тогда уже решаем проблему непосредственно вместе с их помощью. Дети получают пятиразовое питание, включая полудник и сонник. Ну, многие из детей никогда не видели такого разнообразия блюд, которые предлагает нам осетинская кухня. Конечно, это сбалансированное питание. У детей, которые приехали с проблемами желудочно-кишечного тракта, отмечаются улучшения в состоянии здоровья. Это вот неоспоримый факт. Ныр сывӕллӕттӕ ӕдас бынаты сты, фӕлӕ сӕ зӕрдыл уӕддӕр лӕууынц ивгъуыды уӕззау бонтӕ. Сейчас, конечно, мы, ну, спим спокойно, ничего, ну, не стреляют, не бухают, но вот иногда такие вот моменты есть, когда двери захлопывают, оно вот прям очень схоже с выстрелами, вот как было у нас в Ясиноватой, вот все так тоже не до конца расслабляются. Когда кто-то сильно или резко хлопает дверью, я вздрагиваю, так как думаю, что это выстрелы. Сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр ныр сындӕггай ног уавӕрты сабыр цардыл ахуыр кӕнынц. Лыгъд адӕмӕн сӕ фыдыуӕзӕгыл баззадысты хиуӕттӕ, сывӕллӕттӕ сӕ мысынц. Здесь мне нравится все это. Скучаю по дому тоже. Хочу побыстрее вернуться, но понимаю, то, что там очень сильно стреляют. Тӕмисчы ныртӕккӕ ис 76 лигъдоны Донецкы адӕмон республикӕйы. Уыдонӕй 58 сты, 7 азӕй 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Цӕгат Ирыстоны цас уыдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Алкӕмӕн дӕр дзы йе стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй дуне уа сабыр. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕртты.